Assalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu. Keén asó zati bái boináin ókkol? Acá gorír ze ziyót asó yían mazé aramot asó, alhamdulillah. Allah taala more yó aram raikké, alhamdulillah. Yiántu dui ek dinot de hánnaggan hánnaggan ek háñtgana kúci lager. Onoráttu keén lar hoi no fari, otóba onorá yíanoré zehénor mazé aní farór né náki no farór, cáyod yían no zaní. Mor dehá mutafek, mottú, mui yían dehá modde tolla beci amottú kúci lager ek háñtgana. Nizor Ruáingga bái boináin de, nizor koum, nizor Ruáingga zati bái boináin ókkol onorá nizor zobinor babote, nizor koumor babote, nizor zatir babote beca beci fikir ókkol goródde dehá zar, oinno zone dekér né hoi no fari. Acá gorír onorár báfa yíanoré muúmikká boçáiba. Yá ki onorá fikir gorór, ki báfor? Ar zedún báiyain de lilla filla hoiyóre kurbani dibolla, mehénnot mucakkotor sáñte nizor háyatoré kurbani dibolla zetará toiyar óiyo, otóba zetará toiyar óibolla zehénot, demakot anór, onorá kodomoré fisá no hoçáiyo, onorár kodomoré muúmikká baçó. Incáallah, añára zeto añárár fikir, zeto añárár mehénnot, zeto añárár kurbani bec óibo, boçíbo, añárár azadi eto dhake aibó. Onorá añáráttun, fottí ekzonottún añára ar gulamir zindigi no goríyum, incáallah. Añárár azadi añára nize aníyum, añárár azadi añára nize loiyum. E hotá yían demakot, kolofot, fura bóurir bútore golaiyóre, incáallah, kodom muúmikká boçó. Azadi añára incáallah ankorib fai félaiyum. Háñ, ekkán hotá monot rakíba, gollot rastar mazé foribólla cesta no goríba. Gollot maincór gollot hotár mazé fásai no zaibólla, bon hái no zaibólla beci kucíc goríba báiyain. Use your brain, use your brain. Brainoré beci use goró. Dure dekó yá bono. Acá gorír buijjó onorá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi taala wabarakátuhu.